নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল, আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ অসম ফিউচাৰ ইউটিউব চেনেললৈ। তো এইটো ভিডিঅ'ত আজি আমি BSc নাৰ্ছিং D.pharm Bsc Medical টেকন'লজি কোৰ্চৰ কিছুমান কুৱেশ্যন এনচাৰ আলোচনা কৰিম। তো আপোনালোকে আগৰ ভিডিঅ'বোৰ চোৱা নাই যদি চাই ল'ব পাৰিব। তো আগৰ ভিডিঅ'বোৰত টপিক হিচাপে বা চেপ্টাৰ হিচাপে পঢ়োৱা নাছিলোঁ, জাষ্ট ৰেণ্ডমলি পঢ়াই গৈছিলোঁ। কিন্তু এতিয়া এই ভিডিঅ'বিলাক চেপ্টাৰ ৱাইজ আলোচনা কৰিম। তো প্ৰথমতে আমি ক্লাছ 12ৰ ফিজিক্স, কেমেষ্ট্ৰি, বায়'লজিখিনি শেষ কৰিব চেষ্টা কৰিম। তো প্ৰথমতে কেমেষ্ট্ৰিখিনি শেষ কৰিম। তো কেমেষ্ট্ৰিত প্ৰথম চেপ্টাৰ যিটো আছে দ্য চলিড ষ্টেট, কঠিন অৱস্থা, সেই চেপ্টাৰটো চিলেবাছৰ পৰা ডিলিট কৰি দিছিল। তো 2024 চিলেবাছত দ্য চলিড ষ্টেট নাই। তো চলুশ্যন চেপ্টাৰটো আছে দ্ৰব্য। তো ইয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম। তো ইয়াতে টপিক কেইটামান দিয়া আছে, এইকেইটা টপিক চাবা বা AHSCCৰ চিলেবাছত আছে। তো টপিকখিনি আপোনালোকে স্ক্ৰীনশ্বট মাৰি ল'ব পাৰে। তো আপোনালোকে স্ক্ৰীনশ্বট মাৰিলে মাৰি ল'ব। তো আমি এতিয়া পলম নকৰি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। কুৱেশ্যন 1, দ্য ভলিউম অকুপাইড বাই এ ছিংগল গেছ ইন এ মিক্সাৰ এট দ্য ছেম টেম্পাৰেচাৰ এণ্ড প্ৰেছাৰ ইজ ৰেফাৰ্ড টু এজ দ্য ছিংগল গেছ ভলিউম। অপশ্যন এ এবছলিউট ভলিউম, অপশ্যন বি পাৰ্টিয়েল ভলিউম, অপশ্যন চি টোটেল ভলিউম অফ এ গেছ মিক্সাৰ আৰু অপশ্যন ডি নন অফ দ্য মেনশ্যন। তো ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে অপশ্যন বি পাৰ্টিয়েল ভলিউম। তো এইটো নোট কৰি লওক, অপশ্যন বি শুদ্ধ এনচাৰ হ'ব। কুৱেশ্যন 2, দ্য প্ৰেছাৰ ডেট এ ছিংগল কম্পনেণ্ট ইন এ গেছিয়াছ মিক্সাৰ উড এক্সাৰ্ট ইফ ইট এক্সিষ্টেড এলন ইন দ্য ছেম ভলিউম এজ দ্য মিক্সাৰ এণ্ড দ্য ছেম টেম্পাৰেচাৰ এজ দ্য মিক্সাৰ ইজ ৰেফাৰ্ড টু এজ। অপশ্যন এ এবছলিউট প্ৰেছাৰ, অপশ্যন বি পাৰ্টিয়েল প্ৰেছাৰ, অপশ্যন চি টোটেল প্ৰেছাৰ অফ এ গেছ মিক্সাৰ আৰু অপশ্যন ডি নন অফ দ্য মেনশ্যন। তো ইয়াৰ উত্তৰো অপশ্যন বি হ'ব পাৰ্টিয়েল প্ৰেছাৰ। কুৱেশ্যন 3, ডেছ অবেজ ৰাউল্ট ল ইন অল ষ্টেজেছ অফ কনচেনট্ৰেশ্যন। অপশ্যন এ আইডিয়েল চলুশ্যন, অপশ্যন বি নন আইডিয়েল চলুশ্যন, অপশ্যন চি ৰিয়েল গেছ আৰু অপশ্যন ডি নন অফ দ্য মেনশ্যন। তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে অপশ্যন এ। তো আপোনালোকে নোট কৰি লওক, আইডিয়েল চলুশ্যন, আদৰ্শ দ্ৰব্য। কুৱেশ্যন 4, when two perfect solution with volume V each are combined, what is the volume of the solution as a result? Option A V, option B twice V, option C greater than 2V আৰু option D less than 2V। ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে অপশ্যন বি 2V। তো আপোনালোকে যদি BSc নাৰ্ছিং D.pharm B.pharমৰ এণ্ট্ৰেঞ্চ এক্সাম দিম বুলি ভাবি আছে, তেনেহ'লে আমাৰ এই উপযুক্ত ই বুকখন ল'ব পাৰে। এই বুকখনত 2000তকৈ অধিক MCQ কুৱেশ্যন এনচাৰ আছে। ইয়াতে ক্লাছ 11 এণ্ড 12ৰ সম্পূৰ্ণ চিলেবাছ কভাৰ কৰি বনোৱা হৈছে। ইয়াতে ফিজিক্স, কেমেষ্ট্ৰি, বায়'লজি আৰু ইংলিছৰ MCQ কুৱেশ্যন এনচাৰ পাব। অসমীয়া আৰু ইংলিছ দুয়োটা মাধ্যমতে উপলব্ধ আছে। তো ডিছপ্লেত দিয়া হোৱাটছআপ নম্বৰত কণ্টেক্ট কৰিলে আপোনালোকে এই বুকটো পাই যাব। আৰু এই বুকটো PDF ফৰ্মেটত আছে। যিহেতু এক্সামলৈকে বেছি দিন নাই, তো আপোনালোকে সোনকালে এই বুকখন লৈ ল'ব। কুৱেশ্যন 5, দ্য হিট অফ চলুশ্যন অৰ মিক্সিং has a negative side. Option A heat of solution, option B heat of dissolution, option C heat of reaction আৰু option D heat of mixing। তো ইয়াৰ উত্তৰ হ'ব অপশ্যন বি heat of dissolution। Question 6, a solution made up of numerous components in which each component's property is the weight sum of its separate properties. The answer is অপশ্যন এ আইডিয়েল চলুশ্যন, অপশ্যন বি নন আইডিয়েল চলুশ্যন, অপশ্যন চি ৰিয়েল চলুশ্যন আৰু অপশ্যন ডি নন অফ দ্য এবভ। তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে অপশ্যন এ আইডিয়েল চলুশ্যন। তো ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ অপশ্যন এটো হ'ব। কুৱেশ্যন 7, হোৱাট ইজ এন এক্সাম্পল অফ camphor in N2 gas? অপশ্যন এ solid in gas solution, অপশ্যন বি gas in gas solution, option C solid in liquid solution আৰু option D liquid in gas solution। তো ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ solid in gas solution। Question 8, what happens when a solute crystal is added to a supersaturated solution? Option A it becomes a colloidal solution, option B
The solute dissolves in the solution. Option C. The solution desaturated. Or option D. The solution precipitates out of the solution. So here is option D. The solution precipitates out of the solution. Question 9. Which of the following options is not a viable option? Option A. Brass. Option B. Bronze. Option C. Hydrated salts. Or option D. Aerated drinks. So here is option D. Aerated drinks. Question 10. What makes a solution? Option A. Solute and solvent. Option B. Solute and solute. Option C. Solvent and solvent. Or option D. None of the above. তো ইয়াৰ উত্তৰটো আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাওক। তো এইটো কুৱেশ্যন মই কমিউনিটি পোষ্টতো দি দিম, আপোনালোকে তাতো ভোট কৰিব পাৰিব। তো কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হয় কমিউনিটি পোষ্টৰ পৰা গম পাই যাব। তো চেনেল পেজত গৈ কমিউনিটি পোষ্টত চেক কৰি ল'ব পাৰিব। Question 11. The value of Henry's law constant is option A. Larger for gases with higher solubility. Option B. Larger for gases with lower solubility. Option C. Constant for all gases. Or option D. Not related to the solubility of gases. So here is option B. Larger for gases with lower solubility. Question 12. Which of the following aqueous solution should have a highest boiling point? Option A. 1.0 m glucose. Option B. 1 m Na2SO4. Option C. 1 m KCl. Or option D. 1 m urea. To here option B. 1 molar Na2SO4. Question 13. If molecule AB undergoes dimerization in benzene, its Van Hoff factor is found to be 0.60. The degree of dissociation of AB is option A 20%, option A 20%, option B 60%, option C 80%, or option D 50%. তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে option C 80%. Question 14. An unripe mango placed in a concentrated salt solution to prepare pickles shrinks because option A. It gains water due to osmosis. Option B. It loses water due to reverse osmosis. Option C. It gains water due to reverse osmosis. Or option D. It loses water due to osmosis. তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে option D. It loses water due to osmosis. Question 15. The solution that forms maximum boiling Azeotropes is option A. Carbon disulfide acetone, তাৰপিছত বেনজিন টলুইন, এচিটন ক্লৰফৰ্ম, এন হেক্সেন, এন হেক্টেন। তো ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে option C. এচিটন ক্লৰফৰ্ম. Question 16. তো এইটো এটা কমন কুৱেশ্যন হয়। Which of the following is depend on temperature? Option A. molality. Option B. molarity. Option C. mole fraction. Or option D. mass percentage. তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে option B. molarity. তো এইটোত বহুতৰে কনফিউজ লাগে, তো আপোনালোকে চাই ল'ব ইয়াৰ উত্তৰটো option B. Question 17. The type of intermolecular interaction present in a solution of n-hexane and n-octane is option A. London dispersion forces. Option B. Dipole-dipole interaction. Option C. hydrogen bonding. Or option D. ion-dipole interaction. To here is option A. London dispersion forces. Question 18. Colligative properties depend on option A. the nature of the solute. Option B. the number of solute particles in solution. Option C. the physical properties of solution. The
solution নহয় sorry solute আৰু অপশন ডি the nature of the solvent তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে অপশন বি the number of solute particles in solution question 20 which among the following is less soluble in water option A phenol option B toluene option C ethylene glycol or option D pentanol ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে option B toluene question 21 which of the following condition is not satisfied by an ideal solution option A del H mixing equals 0 option B del P mixing equals 0 option C Raoult law is obeyed or option D formation of an azeotropic mixture ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে option D formation of an azeotropic mixture question 22 people add sodium chloride to water while boiling eggs this is to option A decrease the boiling point option B increase the boiling point option C prevent the breaking of eggs or option D make egg tasty তো ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশন বি ইনক্ৰিজ দ্য বইলিং পইণ্ট তো কুৱেশ্যন 22 হুইচ ৰিলেশ্যনশ্বিপ ইজ নট কাৰেক্ট তো ইয়াতে ডায়েগ্ৰাম দিয়া আছে তো আপোনালোকে চাই ল'ব পাৰে অপশ্যন এত আছে ডেল টি বি ইকুৱেল কে বি ইনটু 100 ইনটু W2 ডিভাইড বাই M2 ইনটু W1 তো আপোনালোকে ইয়াৰ অপশ্যনকেইটা চাই লওক ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশ্যন বি Question 23 which is not a colligative property তো এইটো 2022 চনত CW BSc Medical Technology কোৰ্সত সুধিছিল তো এনেকুৱা টাইপৰে কোৱেশ্চন আছিল তো ইয়াৰে CW 2022 ৰ BSc Medical Technology কোৰ্সৰ মেমৰি বেস কোৱেশ্চন এনসাৰৰ এটা ভিডিও আছে আপোনালোকে চেনেল পেজত যাই চাই ল'ব পাৰিব বা ওপৰৰ আই বাটনতো দি দিম তাৰ পৰা চাই ল'ব পাৰিব তো অপশন এ osmotic pressure option B lowering of vapor pressure option C depression in freezing point or option D molar elevation constant তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে option D molar elevation constant তো আজিৰ হেক question the molar elevation constant depends upon option A nature of solute option B nature of the solvent option C vapor pressure of the solution or option D enthalpy change তো ইয়াৰ উত্তৰ হৈছে অপশ্যন বি নেচাৰ অফ দ্য সলভেন্ট তো যিসকলে ভিডিওটো শেষলৈকে চালে তেওঁলোকক বহুতে ধন্যবাদ তো ভিডিওটো কেনেকুৱা পালে জনাব আৰু ভিডিওবিলাক কেনে ধৰণে বনাব লাগে সেইটো কমেন্ট কৰি জনাব আৰু ভিডিওটো আপোনালোকৰ বন্ধুবৰ্গৰ সৈতে শ্বেয়াৰ কৰি দিব লগতে আমাৰ হোৱাটছআপ গ্ৰুপত জইন হৈ ল'ব লিংকটো ডেছক্ৰিপশ্যনত দিয়া আছে তো এইখিনিয়ে আছিল আৰু ধন্যবাদ